ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯀꯨꯁꯨꯝꯂꯩ꯫ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯀꯨꯁꯨꯝꯂꯩ꯫ ꯑꯃꯝꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯃꯗꯣꯝ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯖꯗꯕꯤ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯑꯀꯪꯕꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯊꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕ, ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯥꯜꯅꯣ? ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯁꯅꯥꯕꯨꯜ ꯌꯦꯞꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯗꯨ ꯌꯩꯅ ꯁꯥꯡꯂꯤꯕꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯐꯖꯩ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯇꯦ, ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯐꯖꯩ꯫ ꯑꯁ ꯐꯖꯩꯗꯀꯣ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯁꯦ, ꯆꯤꯟꯊꯤꯕꯒ ꯅꯠꯆꯗꯦ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ, ꯅꯤꯄꯥꯗꯤ ꯂꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯐꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯦꯡꯅꯨꯅ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯕꯣ, ꯈꯔ ꯊꯥꯒꯠꯂꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯇꯥꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯁꯦꯡꯅꯨꯅ ꯇꯥꯖꯁꯅꯨꯗ, ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯏꯇꯥ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯆꯍꯤ 100 ꯌꯧꯅ ꯍꯤꯡꯒꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯥꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯄꯥꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯁꯦꯡꯅꯨꯅ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯍꯣꯏ, ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯔꯣꯝꯒꯤ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ, ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯌꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯇꯜꯂꯦꯗ꯫ ꯁꯦꯡꯅꯨꯅ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯤ ꯑꯥ ꯌꯧꯔꯝꯃꯤ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯇꯥ, ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯦꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯩꯀꯩ ꯄꯥꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯃꯧꯄꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤꯕꯒꯨꯝ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯍꯦꯟꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯃꯅꯤꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯇꯣꯟ ꯏꯆꯦ, ꯏꯕꯥꯏꯁꯤ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯍꯣꯡꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯅ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯔꯦ ꯃꯅꯤ, ꯆꯩꯔꯥꯎꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ, ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯏꯃꯥ, ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ, ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯊꯦꯡꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯨ ꯃꯧꯄꯥꯅ ꯉꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯀꯣꯜ ꯂꯤꯛ ꯐꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯨꯝꯅꯅꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯗꯨꯗ ꯀꯥꯡꯊꯣꯟꯗ ꯉꯥꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯄꯨꯡ 12 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕꯒꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ? ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯇꯧꯅꯨ, ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯨꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯀꯤꯕ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯜꯂꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯨꯟꯒꯅꯤ? ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯆꯣꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ, ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯄꯥꯔꯩ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯨꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯁꯥꯎꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯜꯂꯤ, ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯉꯛꯇꯨꯁꯨ ꯊꯔꯥꯛ ꯌꯥꯟꯊꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯅ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯠ ꯂꯦꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯨꯏꯗꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ
ꯂꯩꯍꯦꯟꯕꯤꯁꯨ ꯎꯏꯊꯔꯨꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯊꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯁ꯭ꯔꯤꯠ ꯁ꯭ꯔꯤꯠ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯥ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯗꯅ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯨꯝꯊꯔꯨꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯛꯏ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯎꯝ ꯑꯃꯅ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤ ꯂꯩꯍꯦꯟꯕꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯖꯤꯕꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯥꯟꯕ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯩ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯣꯔꯦꯜ ꯆꯥꯛ ꯀꯠꯐꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯁꯦꯝꯂꯤ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯂꯩꯅꯥꯡ ꯄꯨꯡ ꯇꯩꯔꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯄꯨꯡꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯏ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯄꯥ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯗꯨꯃꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯅꯤꯖꯗꯨꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯈꯔ ꯀꯠꯆꯔꯤ ꯍꯩ ꯂꯩ ꯙꯨꯛ ꯃꯩꯔꯥ ꯗꯈꯤꯅ ꯁꯛ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯀꯠꯅꯔꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯩꯔꯥꯎ ꯆꯤꯡ ꯀꯥꯕ ꯆꯠꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯔꯤ ꯁꯦꯡꯅꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯇꯥ ꯂꯩꯍꯥꯎꯕꯨ ꯍꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯂꯩꯍꯦꯟꯕꯤꯅ 이마기 붕어 파전아 찰루고 라이럼 띠람 짱루노 미게 카나바 야데고 란토이번 호이 아이야묵 찰루키기 이시 생노 밤비 호코고 호레어 낭 난다 자니고 생노 숙독라가 이스 마얌 뿐나 와노이 생노나 야레로 샬로레하오 샤나바 타우시 라이헨비나 찰로 이비아마 낭 빠바기디 이마가 맘톤가나 ꯌꯦꯡꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒꯦ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯍꯟ ꯄꯨꯝꯕ ꯆꯤꯡ ꯀꯥꯅꯔꯛꯂꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯤꯡꯗꯣ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤ ꯐꯅ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕꯅ ꯅꯧꯖꯔꯤꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯍꯨꯜꯍꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯣ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯥꯟꯊꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯐꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯀꯤꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯜꯂꯝꯕꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯎꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯈꯨꯂꯩ ꯀꯨꯆꯨ ꯑꯣꯏ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯂꯨꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯠꯁꯤꯅ ꯌꯥꯇꯣꯟ ꯎꯍꯟꯗ ꯃꯤꯠꯅ ꯈꯛ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯤꯛꯇꯛꯅ ꯆꯝꯇꯛꯅ ꯀꯦꯔꯤꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯆꯣꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯥꯀꯜꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯌꯥꯏ ꯐꯔꯦꯜ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯈꯨꯠꯇꯨ ꯁꯠ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯁꯦꯡꯅꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯅꯨꯖꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨꯅꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯨꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯏ ꯐꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯨꯁꯤ ꯃꯃꯤꯡꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯂꯣꯠꯂꯝꯂꯤꯕ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯔꯦ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯏꯇꯥ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯨ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯣ ꯁꯦꯡꯅꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯣ ꯇꯤ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯌꯨꯝ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯁꯦꯡꯅꯨ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯁꯦꯡꯅꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯤ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯇꯨꯁꯜꯂꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯛꯑꯦꯕ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯇꯨꯁꯜꯂꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯄꯁꯤꯃꯀꯣ ꯂꯥꯎ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯂꯞꯇꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯪꯂꯛꯏꯗꯨꯕꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯥꯏ ꯐꯔꯦꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯪꯅꯕꯒ ꯂꯩꯔꯞ ꯆꯠꯂꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯏꯁ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯍꯥ
maming phau khanglam loi aduga yare lo ai hai se sidagi ne nangna apamana su makhallaga ini sidagi leiro yai pharel nok fiet tauna piktak tauba na so madu ama khallaga lairi ani du nupi ani du butanarakli aduga loyana isalania amukta ngai bikhu salam libani pi ani du onthurai wadi ngangdi lai hau mahakti yai pharel mahak pu mitchana ba ngamjada lukha jaki amuka su loyana aigi ming loya aduga itau sigina yai pharel irai khuldagini isalani gi ming khangjaningduna hangjabani sengnu nok fiet tauna kaidi aigina sengnu adugane itazigina lehau ai khoidi swaidagine yai pharel na khalli lehau haibo mani inna laingam leibi lairang mahaka matik sai changdam naba nangi maitho yai pharel tapna hairakli aigi imado khunsigi ningoni adule hau nangonda wafam kharadi hainingli adubu matangsi khara sarui dori male hayengi mathangdo mafam sida ai laksagi ayabado simbal na khumbidrabasu se lairang na som kusumlei sa loksinbiyo laihau moisu ni pa adugi aduk singliam na ngangwa wangangduda loksalaroi gi ngamdri makuto tapna tingthoktuna na somdu loksil sengnuna ayengba aidi loireda loyana nangisu wari leida sengnuna kari wariya ai khoidi haujikan sidina pangki da kireda ibung khoibudi nataba mayam du nokmine yai pharelna adudi ai khoisu muk salukigi phajana haluna khoisu ngantana ngai biramo pakhang ngai bo ikai bo bibinu ko lehauna wahaina haidrabasu mi yengna sankiba wahangi pakhum thibiro ita salasila makhoi mayum halakli sengnu su makhoi thongal da sanghauri laihau su tapna magi thongal da sanglakli makhoi gi konthong sai lairiba mafamduda mamli rakpa matam maduda nupi gi saban manma malepli laihau khongthang tapthana thangduna ima oira chatlane kaigino ai urasu kawrakrisiba tapna sum sangsinduna ima haidna sum kawraga sangsinbada leplam liba mamido swai mangki haudu madu ubadagi amuktang kanna lauramlaga wanthaki imungda lai thaumai thalamba mamadu khonjeladu tabada mapalda senthorei mani tonadu masina senthorakpaduda inarakli uri lai haunu konthongda gyan taduna leiramlibado thengnari lai henbina ibema tabro nangbo imagi lehau mani tona sumangda leiramba isingdo lauruduna lehaugi kokta thari mani tona gyan tarabrani nangbo lehaudo mamit tapna pangduna akoi baduda kine yengli lehauna ima mamtuan ayam kire leihenbina karigino ima lairi baside se tapna hogatlo ima mai okthokpige imung sanglasi mani tona lao ibungo sulakli lanthoibana kaidoragi ima tawrumisibo mamaga masigana kaisu tawdeda lao haiduna asumna imungda sanglakduna mai okthokli sak thongli lahen bisu laihauna henchang semli lanthoiba class 9 tamlibani mag sumagi kada lairik pari maniton ma sumabai nongyai bu sangli tanjadu da lanthoibagi kagi thongaududani mapaldagi mabu kaurakligo lanthoiba yamna hainedaba khonjeldani kauraklibodo lanthoiba lairik parambadu sablepi thongaududi yengai karino khalli kina sum yengli kanda amurak thilakli dong haidana lanthoibana ima mayam du magi manakta loina senselakli mani tona ibungo kaidoragine nangbo ai khoi mayam lairi siri kaisu tawroise laihenbina lao kona paro sakhumda ima hoiga lairasi laihauna ima sumaina kayam kuina laiduino laihenbina hayeng phawbadi khanglasi isasa ima lairi basidi maniton salo khuju laikham khara thaduklam isesu isingse amukta khiptoraki salo nasin nanausu sak thinana batawzaruro ashumna yumgi yumburimbi oiribe mahakna tasin khomjin tawduna lairi ahingi matam yausilakpadani
mi ay selebi pimu shit pinupiyama makuda pairamba yangkok to shauna magi laika duda uptoki mani mahak amay bi sakina ontok na suhay na nanto idako lahin bi ibiyama si magnani nongyay na nang bungaw kiba nung siribado pare nga sidi nang nangamjaro akiba tawdo kaya thoklabasu yumgi yumlai oiriba mahakpu ningjabaduna khodong thibadi thokri nongali ayuki matam maduda magi mathau taunari haujikti amaiba telhaiba sulakli sak ising toklaba mato makhoi punna phamduna wari sanari telhaibana manitona haibadagi wari kharabudi tare adubune aibiyama nangisu kari akhangba lai hayo nakhoina akhangba singdo laihenbina mama mahakse skulda oja macha ma oiraga yumse tek pujabani law inkol khara siga khona zaduna isa ani se yoglakpani kanagi mafamdasu akaiba amatasu tawsadri asi hairaduna wari tapna lirakli nongyaina ai tari barani mama ai labuk phawbudang salukhige nongaising oiri kanchida laihenbina hoi handakti phawthok yamna thokhandaba yadabani ko mapa nacha ani sisu sum sausilakli aidi isa lai hausibu mamau oijege hairakpa mayam sidania wakhal amabu khala ida nongyaina karino aigi sa singse angang yam oiriko mama adugumbada yawhanba yadi magi matik sabab amamo oihandgadoribani laihenbina isma pana khanjarabasu madu matamna yaraktabani laihauna ima ai halae baba kai chatoino labuk chatluge hairo nongyaina isa halakledana lawrak labro nangi lairik tubo laihauna hoi baba singnu hoigi dada ahanduna thibirae si oiradi horendagi amuk pathaba yarani handaki college exam dinya mak wanghandaba yadabani baba ai nongyaina wanghangadabani adubani sa thoibi mak wangba khakta natti tamliba hiramdusu mamutana khangadabani ko laihenbi noklaga ima ipema noi napana sagi wari sidani mapa su sapiruro thengkhani nongyaina hoi ai salukhige ko dudea numidang oiramni thangal-dagi manitona ise kanam leitab salani sibo ise lanthoiba mamtola ine laihenbi yum maninglomdagi ensang pola paiduna yum nakaldagi lakli laihenbina haima ibungo nang laklibra kharangana lakpa yadabro nangbo lanthoibasu mamtonse phidasida phambiyo khawdubu kaino mamton yamna sawi kaino ba maniton noklaga yaga imauga gine nga purakli ne aikhoi phamdo ngasi sitpani lanthoi ima sidi thonglaga oina sarasiko laihenbina hoi nasedo nang mamagine dana sa khara lolo hayo taramar sakhumda lehaure nga du suma fam sana hek thamlamo lanthoi basu hoi haidana sankri maniton ise ibaidi udena kadomda satkra laihenbina lawbukto lawksu panadribanina nong subasida sumiyangluni haidana satkibani tasau hoi tayai hoidi kamdauriba ana ayek yaudaba natro aisu nong mata lakpa ngamdre maniton hoisi kaisu thoidokpa yaudi tanjadu de laikai angang ama selaktuna yamna pakatna hairei ine mama nong yaido labukta tara lehore laihenbi amadi maniton pakatna angang dugi matung innaduna senkri laihauga lanthoibagasu mapalda ngangnaribadu taraduna laihau gas tu muthatlamlaga makhoisu tanarakli somda nongyaidu lauri kachilamada taaduna lairami mayamni yomsili laikai ahu kharana gyan tanaba masadu konkhattuna lengli laihenbina karino tawrisibu makoi mapa karino tawbiribasibo manitona ibai tabro sibai ahallamana angang sa mahaksi mihuldi lairi lao yum lomda pukhatuna ne amaiba makausi masi laigi yauba mali
mayam hau hau tauduna nongyaibu mayumda pukhalakli layau imungda sinduna fag adu mangolda thari aduga nongyaidu hiphalami amaiba adu angang ama thaduna kahalluraba mali mahaksu yauraktuna nongyaigi mihul yengli amaiba do nongyaigi khudang pairaga mamit uisalambadu khangna mamit pangthorakli amaiba duna mama kura ini oi tabiyo masi yamna luba ma oiredana kanaguma misak amana ohenbani adubu aina kupna yengbada mahaki mahaina karisu uhandri askamdawni sidia layhenbina Wazamaiba, karino haibiriba sibu kari upai laibage amukta haibiyo. Lehaw mama masado kapli, mapa magi mataududa pakatna, manitona, isya, hospital da amukta di salusi kayoragya. Ama iba duna, iba nga, masiyam luri nehe. Nakhoy na mahakpu, doktor da pura basu, layeng ona duna thawai pawbataba yari banine. Thazadaba taunuko, alamana. Adudi wazamaiba kamdauksiga amaibaduna shumaina tawbiro takhel khul haibadu aibi ama lehaugidi mapam lamdamni madudagi amaiba tel haiba haidana ama leibani ai khoibu takpi tambirakpa mahakna ngamgani masi haujiki oinadi ai ising kharada sonduna mahakpu thawai laudanaba honaramlagi adugane imung asigi miyoi singtabiyo yunggi yumlai oiriba mahakpu ningzau Maki mathanungda thawai ama tamanghan biganu haidana koisu leikham sune numidang khoding laika di yohandabida thaduna thamgadabani leihenbina phani ozamaiba maniton ipantel haibadi athapada layengba magi satki haidana lehaudabani phare ai hayengsi sattuna ne halak labra haidana yengloraki asum tauna nongyaidu aduma gyan tadri mayamna masado ingdana bani edana sembirami mahai mai thengji lakpana chanakri nongyai magi phamung ifanduna thamli maniton masu ahing lekpa tarami layenbi maniton nongyaibu sangli lehauga lanthoibaga na sak thongli lehauna khuzam haidok maning lomda thoglakpadani makhoigi maningi ingholda hauriba hainau pambi edogi makhongda imu muna mapagi phiba manbama lepammi lehawadu kari khallurabanu khangdi Paba kayorino duda lau paba mana asumna hairo badagi mamido manakta sumnak silagli lanthoibana pabana hiptuna imungda leiraga isina kaurisina kanadano si hairaga thaumai lartendo pairaga thoglakli lehaudo mapani khalliba mamido yenglaga lakpa ngairi sumna ngairi ngai lanthoibana pairakpa maingal duda uhauri masado musin muna mamaidu susit nanba Mami sami oina taubado haipit uramlaga swai mangki lehaw paira makondo langlaga ima aidana lawi lanthoibana se lawi mungsang se masigi makuto paiduna imongda puselagli lehaw masadu di kibana nikli lanthoibana ima amukta lao lehenbido mani tonda nongyaibu yanghallamlaga sakhumda sanglakli lehenbina kaidawri bunga nasisi kaidawrage Lanthoiba mahakna thokpada thengnaba singdo tamli laihenbi lehaubu kon chanbiduna kaisu tauroi haidana themli asumna haukhre ahingi matamni laihenbi tumba yadi khangaudana magi ma puroibana asumna laikhibasida tawfam khangdi tanjaduda mama nangbu tabrani laihenbi ayam inglene thongsi mukta hangu launi tabrani nangbu laihenbi Khonjindu tabada lahenbi nakalda satyengi mapuroibadi adumak ningaiduna tumli lahenbi mahak akiba phaurakli maning mayada kanagumba amanasu koisat chalakli akiba khonjeldasu hairi thong hango idana thong hango ai nangbu lawba laklibani thong si hango amuk su thong nauda thilakli handakti maniton mahak su taraduna haugattuna masidi yenglakli Makhada thaduna nongyaibu masiga punna sanglibani laihenbina ibunga kamdawni sidia manitona ise ai khoidi khoisu lekham thaudredana amukta thadoksi laihenbi amadi maniton tauduna laining thauka yahondabida khoisu lekham thadoklami
nonganbaga manitona telhaibabu hangbo chatpada sairauba matungda oina halakani maduda soidana yenglage yedana hairakibani madudagi ngasi phauba amaibana nongyaigini yedana solamba ising koijo laikham thaduna yumlai oiriba mabu sena ningja ngasi phauba lairakpani haidana laihenbina tamlaklami telhaiba wari do tabada sor tapthana honduna hairakli phare horel namidang ai laigi thauram ma tauraga kari laigi haibado yenglasi nakhoi posak khara lang numitogi numidangi sak ising toklaba matungni telaibana maniton nakhoi su angang singsu nasana sagi tumpham da changjaro ibe malai hau nang su potharuro ai mapalda oina khoiramagi ahingi matamda taugadabani si haiduna magi kada sangnaduna pothanakri ngasidi mayamdo wakhalda pakhatpa khara phabagumna wakhal yangna pothanari ahingi matam yaukshilak telaibana magi khaudu puthorakli mapalda thoraklaga phamli masada mai asangba mata paidi khongrai tana phamli mamangda lei amuba sindur khoiruna saba mitama masu yauri hak famthaduna mamir uisanduna laison sonba horakli mahagna sumna solakpada asomdagi sakhigi laikada thamliba chapu ahingbodu thak nomlakli shawma malaktuna telaibagi mitamadduda fatchangki telaiba mamit uisallaga solambadu mamit tapna pangthoraki matamaduda khoirogi mitamdu tapna hogalakli telaibana nongyai nang laklabra hayu nang na mafam kadaida lairibano kananano nangbu kauthokliba khumo nongyaigi mitamduna ai hak amammagi sangsaramada mana aibu phachinduna thambibani thoki haiba sungamdri aibu amukta mapalgi sangsar-sida puthokpirauwaja telaibana hayu mahak ado kanano khumo nongyaina shaki irai kulgi saki telaibana nongyaigi thawai mi adu sengdokpiraga thawai mi kaushinbiri aduga taibang haksangda hapirami telaibana maniton ibungo nangbu tabrane manitona mama loibirabra mamagi hipam semjarabani telaibana ngaikho nabaise amukta haudugu ibe malai hau laune nakhoisu tumlabrane lanthoi mayamdu uitharambadu loina haugatnarakli lanthoi harauna pupu asengbairo si hairaga mapagi manakta sangsinduna phammi lahenbi madi mapira selakli telaibana haudoklo laihauna baba tabro lanthoibana hagulo si baba mitpanglo lahenbi madi kaptuna mapuroibagi makhong konduna lairi nongyai amamba marakta sum lakpada arapada mangalama uri madu tanaduna kanna selakli mangaladuda sangsinbada taibang palphau na mamit adu satpanglakli manitona ibai gyan tabirabra nongyaina ising kita thakke nongyaina wa nganglakpaduda mayamno haraunari laihauna mapabu ising tapna inbiri nongyaisu matu masadu amuk hana ujaba phangjabaduda harauri matam madu ahingi matamdi lanchen khiduna nongalamda yaukselak-labani mayamno ngaihak pothanakri shomdana ayu anganbaduda makok maru ipha pharadana mangolduda sumchit ama pairaga isau langi sakhina onthokna laina nanthoki haibanida aibu kamaina as karamba amaibanoba sapu sipau yauna thugairami sibo yai pharelna koinoima yahaurakpasida dawgamta yararoi si hairaga yai pharel nok phet tawraga kariguma ningsinglakli yai pharel noklaga ima ai sana khulomda abok hoirumda chatlugi sakto aboida sarurage bako si hairamlaga imungda amu harau sanki sakina is karino masina muk sana khul haisina kari tawrabano mana sattoisina moi mapaduna kadomda satkra ashumna saki madu nongyai thawai mireldu lairamdabadagi sauningli somdana laihaugi imu haraunari sengnu su yauri
Karigidi harauroi mapana gyan tarak padudadi. Umidang wairamgi matamni. Yenglo ba khuding pungning da nungol hanba matamni. Layhaw amadi sengnu keri. Loiraduna mapa lang da thoglakli. Telhaibana. Isuani sidi awontok na su pajakreda. Karay da satki haibano. Layhaw na. Ipua, sengnu sitin biroge tawbani. Kay layra ugi ipua. Ay ko'y swayda ahawba at sa tagyami oleba. Telhaiban noklaga. Nung sida ay isugi wa isidia. Isu na pijaning ba ama layro. Chalo. Tiyengkani. Sengnu na. Pupua, ay salukige. Hayeng amuk laki. Mamton, ima salukige ko. Hayeng ay ko'y hayay amun ba do higlaki. Mihilaga saseba. Manito na. Nanggi pupusida karayam na hiyaga pijo. Mayam do pun na nokli. Lehaw masumamada manam na malaga thoglakli. Sanasing mafam maduda lambi matay da kong nanga mahawri baduda. Fam na ba siyam li baduda. Matong ontok na nupa ni lip li badu. Nipi anito na uri. Ngasay digi kaurang na ngay raga thoglakli badu. Hawsikta. Mihuldo haw na songlakli. Makol tok na. Lehaw do. Nupa magi managsang badu hek ngamjadi. Masira. Nungsi ihul hay badu. Kanagi su thawin sin yauda. Ngarang ta thengnaruba pakhang mabu. Kayam nungsiruraba. Karibu tamliba layhaw magi laybakta. Layhaw na. Ita ay khongsi thangba thoktre. Sengnu na. Is nahandagi wana ngairido khangjari bema. Thamoy magi nungsiba minamgi khanganu ko ita nungsibiya. Nangi asengba nungsiba do pikro liksilurano. Layhaw na. Masu aygum na pauram gadranya. Nupa anido su onthorak pada uri. Ikay na liba do nupi do na. Loyana. Naram dalak laga aduk yam na pungla di yaro reko. Noy, lao. Sengnu na. Kayang kuirage lakpa ibung koibo. Yay parel na. Ngayak oirida at thupirar oidra na pakaluri. Layhaw na. Kara thengdokre. Yay parel maadi nupi magi aduk ing tappa. Sing lem lebi mataw duda, tamoy giningay henjelakli. Loyana. Singnu, iba niya sumda waris harusiro. Singnu su, hoyaye. Layhaw na. Sat kinukuita. Singnu na, hay, pajana sanoroy biyama. Asum na loyaga singnu ga chatkri. Yay parel na. Ay bukizaba maliko. Layhaw na. Adoy natiye. Yay parel na. Kainjang saraba. Nga saye nasidi. Ado nangi kangnaba nungsinajabagadi laybro. Nungsibadi lay. Yay parel may tongdo suglaptaw nungay na kumlakli. Ado di ayse yaw tiyangba ko'y mutari ko. Dadi ye. Misak ado tao. Layhaw nok fit na. Lay sabi para ba aybo nungsinajaba laybroy. Ahan ba tiyang na ba mitkopta. Nuzat hamoy hubikiba. Nung sipaw thang oy na, ningol kada na sum layrang pibira mamahag ado, yam nung si saruri. Yay parel na sum na layram badagi, lehaw gi wahay do da nok fit amuk tawray. Yay parel na, pagiyam hay ko, hay so hay bani. Ay nataba lamlan ba kanagi mapamdadi, nanggi tamoy do, lalang ningdi. Lehaw na, wahay da na hay ba do, ay so pamsati, tabang na utsagi. Shum dana loyana. Abok tambal hoida itaw ibani di ngasay di dum layrabani. Sengnu na. Matang day di ngantana thoglaagi. Ado itale hawsa yam chamchabani. Nakoy namana ba siya imani bisigi tamoy kahel nang bayaroy ko. Loyana. Is nupi impan bayada ba ay gimaru. Ado layhaw ulo badagi niya. Manang awkris. Ay kangi kaysyo makoya niya. Tadok na ba yaroy da. Migi waru no ibima. Aishu nupini yam na tana krajani. Sengnu noklaga. Is pazaba na loira. Asum na noklaga layri ngay layhaw na. Sengnu sang na bataw ra siro tengkraniye. Loyan. Wari ga mata sanadra bro. Ay ko'y di kaman biga tawri. Sengnu noklaga. Ay ma. Yay parel na. Mit na da yeng bata niya kang nare ay ko'y di. Nung sinazaba lay mi pakalan baga yam hayda. Layhaw ikay boy sounding boy yay parel da yeng limito. Yay parel na. Sumnok sinataw manida. Loyana. Kamdaw ngantana sumida ko itaw. Sengnu layhaw mabani sunokli. Layhaw na.
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯌꯥꯏ ꯐꯔꯦꯜꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯅ ꯊꯣꯝꯃꯛꯑꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯇꯧ ꯐꯖꯩ ꯍꯩ ꯁꯦꯡꯅꯨꯅ ꯐꯖꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯪꯉꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯅꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯇꯥꯕ ꯂꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯥꯞꯅꯕ ꯑꯃꯇ ꯅꯠꯅꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯥꯈꯤ ꯁꯥꯈꯨꯝꯗ ꯁꯧꯔꯥꯡꯅꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ ꯑꯃꯨꯕꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯅ ꯏꯁꯧ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ ꯁꯥꯈꯤꯅ ꯍꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯏ ꯐꯔꯦꯜꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯁꯥꯈꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯕꯣꯛ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯣꯏꯗꯣꯏꯕꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯣ ꯁꯅꯥꯈꯨꯜꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯂꯩꯕꯣ ꯁꯥꯈꯤ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯌꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝꯅꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯕꯅ ꯅꯃꯥꯁꯤꯅꯅꯦ ꯃꯤ ꯈꯔꯒ ꯄꯤꯛꯂꯦ ꯃꯌꯥꯡ ꯈꯔꯒ ꯀꯪꯂꯦ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯀꯥꯟꯗꯣ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯏꯁꯧꯗꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯃꯨꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯏ ꯐꯔꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯁꯥꯈꯤꯗꯤ ꯇꯧꯖ ꯁꯥꯏꯁꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯄꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯈꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯏꯔꯥ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯗꯕꯤꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕꯗꯣ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕꯃꯛꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯜꯂꯒꯦ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯀꯟꯈꯠꯂꯤ ꯌꯥꯏ ꯐꯔꯦꯜꯒ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗꯦ ꯂꯣꯌꯥꯒ ꯁꯤꯡꯅꯨꯒꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯐꯔꯦꯜꯒꯤ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗ ꯁꯥꯈꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯁꯥꯈꯤ ꯃꯄꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯒ ꯍꯪꯅꯔꯨꯕꯗꯗꯤ ꯁꯅꯥꯈꯨꯜꯗ ꯌꯥꯏ ꯐꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯤ ꯁꯥꯈꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯤꯅꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯐꯣꯡꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗꯅ ꯍꯩꯕꯤꯅꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯁꯨ ꯐꯒꯠꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯍꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯃꯅꯤꯇꯣꯟꯅꯕꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯥꯎꯕꯨꯗꯤ ꯇꯝꯂꯝꯂꯝꯃꯅꯤ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯅ ꯃꯥꯃꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯟꯁꯦ ꯅꯌꯥꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯥꯎꯖꯔꯔꯣꯏ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯥꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯩꯍꯦꯟꯕꯤꯅꯁꯨ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯪꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅꯤ ꯁꯥꯈꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯂꯩꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯍꯤ 24-25 ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯆꯜꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯄꯨꯟꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯁꯥꯈꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯨꯝ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯕꯨꯡꯒꯨꯝ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯦꯖꯔꯤꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯨꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯍꯦꯟꯕꯤꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯂꯩꯔꯦ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ ꯁꯥꯈꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯂꯝꯗꯦ ꯁꯥꯎꯒꯟꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯍꯟꯊꯅ ꯈꯟꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯃꯥꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯃꯁꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯗ ꯑꯩꯒ ꯁꯥꯈꯤꯒꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯈꯤ ꯑꯊꯨꯕꯤꯗ ꯂꯩꯍꯦꯟꯕꯤꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯀꯥꯅꯈꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯁꯤꯡ ꯈꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯁꯥꯈꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯇꯥ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯔꯦꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯈꯨꯝꯃꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯣ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯇꯞꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯆꯜꯃꯛꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯆꯠꯂꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯐꯖꯗꯦ ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯧꯔꯕꯅꯤ ꯁꯥꯈꯤꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯂꯩꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕꯁꯨ
aina nangi luhongbadu thugaigani nongyai sakhi ge mamai de khupakna thajille nang yam hemalabani nupi ama oiraga karigi atuk yamna ngamlibano ikaiba atuk yamna khangdaba maya mangdasu nanga aiga khangnarami haidana santoklamba natra ha mahak ado nangu minati khanglabra mana targa nungairu chatro chalo sakhi nongyai da mamit paine yengamlaga sauna chatki aduga khangni haibagum khudombi singlammi madugi matung amuba khangnaraga ikoi jana masul hongki ai shumana amaiba kaya tanaraktuna sangyeng posyem kaya taurakpadagi aki yakhang kaya thoki phana koina imita isa ukhidi amai biabana yengbiduna isa lai hawo amadi lanthoiba pangjaki pumnamak sakhi na taurakpani khanglabasu lai hembida haidokhidi madudagi karisu taurakkhidri ai labuk satpa numittudani aina yumdagi hek thoglakpaga aigi tungda kanagumba mana innarakpugum phauki tung hanna yengduna chali labuk yauraba matamduda numitto labuk tammi kaya lairamdi pung siksi aina sum laurida akoibadu sattuna yenglingai aigi lingjumda kanagumba mana puapu makutna tharai adubu aina yengthuklubada kanasu lairamdi aigi iming nupi amana tapna akiba khonjelda kauraki nongyai lao chache nongyai lao ha nang karai de sen khini lao nongyai gi akoi du pungmam silaki nongyai karinu khanna ko yengki karom na chani khanglak tabadagi nongyai lao gi hek taubaga amuba saumadu nongyai gi masada paisilaki adudagi ayaduma gyan ta khidri nongyai na adudagi ayadum gyan tadri sakhi puksel yamna pikpa nupini maning tungba amatta laiba natti taibang sida mana asuk yamna sauri basi karigino wakhal thenmalli laihen bina sakhi gi machani pa naitom yausaba yai pharel dune laihauga khangna jari basi nongyaina karino ma nangna khairi bado madu oithopa yabra telaibana ngai ko amukta phongna haina ba yaba natti kaidawi haibagene angang masenbo nongyaina mama mana hayeng yumduda laibada nungairoine lahen bina khangdre aisu kari haigadabano isa nupigi mahungsida kanna haibasu ngamdre shumna nongmanini haukri sajibu thagin nonglai haibaduni nonglai nungsit taubadagi telhaiba adumak nongyai hoida lairi somna saki hoigi imongdani yai pharel madi puksel pikpi mamana potsem akan bataubiki layen bima bu nungsiba phaudana bani yedana aduda sunattana afa saduna hu kayama sukam chili sakhina imagidi isa naitomni isa na apa manupido sauna hongdoke khalibani ne adubu madi makhoigi laikai duna ngangna banupini yai pharelna aina ubadadi yam ing tapi kainu khangdrida ima aina di yam nungsijakhibani adubu kamdawni lapthokpa taredana sakhi mamit paina masada yengladuna magi ningba thungle khalladuna harauri sakhi tapna hairi isagi wakhalnida ima tokna udi hairoida khalu isagi apama taw numittugi numidangni sak nganna saba mi singdi nong parap tabaga nungsit liri sitpana tumnakri lanthoi madi lairik sum parambadagi mapal thokning laktuna thoglakli chomdana nahandagi sakhina thadokwa fattaba tinu laimuduna tanja phangdabana kari su tawba ngamlamdabado nongyai ingkhol akoibada sangbade ngamda senaduna lairibani lanthoibana thongaldu lairisibu kananuni as nungsisichu ingi hai nong mangbagi su pungmam mambana mayik sengna uramdi tanjadu de leihaugi khonjelda ibunga nang sidam ta tholo ai lambi nan bagi sangma ngamdre amukta la o lanthoibana karino nang nong marak sida lairamo lanthoiba thongal sum thoglakli adubu mami du su adum leptuna lairi lanthoiba chang sinduna thongal konthong saidu hangtokli aduga thoglakli ise kauduna chang sili kari su khumlakti tanjadu da nong mami tu kanna khaglakli uhauri nupira nupara su khangdaba mamai sit nan musin mu badu ubada lanthoiba maning halli
masado ima phau lauba ngamkhidri shomduna telaiba do nong khakpagi makholduda masado ithillama pibago mikap thoklai mak tapna thoklakli nakallamadana sakhina kamdawi adudia mitam sige mabuksida yetumsina otkhaige de hai laimu aduna lanthoibagi mabuktuda sangduna nairi lanthoiba laikho marak aduda tharo onuna khangli nongdu sulepti telaiba su mangol thoglakpada mamang thongdu hanglambaduda kana thokrabano khalli telaibana nongyai nang butabrane henbi amukta hawgolune tarabrane akanba khonjendni laure ibadu nongyai la henbi mamit ingau na hawgolaktuna thoglai nongyai na mama kaidoba yawarga telaibana angang sing surabra yengone mamang thongsi hangduna lairamine wado tabada la henbidu mamit khangsing singi sat tuna machani yengobada lanthoiba madi lairamdri la henbina isa tombado lairamdre nongyai na haichelo lartin puthoro amukta maning mamang tisi la henbi la hawdoktuna thiba yaba thiri nongyai sumaningi inkholda thiri telaiba mangoldagi mamit wisellubada thongalda samil phangbadagi telaiba senthorakli lanthoiba masa pumba laikom pungtai taiduna onduna saina khangli telaibana shilthoiba karino taurisidi haina khoibu tabrane somde laune noiba ongta ahumdu su senthorakli lanthoiba telaibana makutto sonduna marai bakta nanthabada lanthoiba gyanta dun lekthaki nongyai masabu thangsilai laihau yumda satchen sinduna mayai kaduda fak adu thari lanthoiba fakti palli machagi mataududa kaplaga laihenbi makuttuda phadi ama pairaga taithokpiri masado nongyai su taithokli telaiba mamitong ang sangang na pangladuna sauna hairi aina mi masienni piendaba karana taurakpani kannana kadaino kantoklaga asukluba thabakse amuk taurakpa thawai laugi honaramba nakoi aibu saurano angangsa ai khut hallage ko nongyaina mana tausabana mana phangbani haibado takpiu asuk kuibase nungai pham khangandaba ngasi isage thawai mangnamlabadi kamdawni mamana thokpa tawbiro somda su sakhido sauna magi laimudu da sairi kanna natte aina haibadi khara lapna kauthokpa kaidawbage haibani na ha haujik pu onthokna su laina mangida ko thawai lauramdai kitang ngaira kanchida chatkor salu ai thabak loiselage sumna haibadagi laimudu chatkri telaiba mitamdu pairaga saiting khangama paiduna mitamdugi mamitta tinjanki somna sakhina ayo karino michibo ima nabana kainom taure magi laigi thabak loisenduna hamungdi hiptharabani mamittu naduna laurakpada mapuroiba amubana taraduna hainupi nangbu gaidawragena nate kainoma taure aigi miche kemta ukhidre pumamame hairaga kapli sakhi maha khangli mana tawzarubagi mahaini haiba yai parel mamana kappudu tabadagi hagolaktuna lakli mama mapagi nakta kaidoragi ma ahingsida sakhi kanna kaptuna imagi ibungo aina haidra madugi nupido yam phattabani haidana magi wari khangle haiba khangbadagi imagi imise ukidre yai parel mapi rasena ningsingai layau mahaka ahan ba thengna khibada ukhiba samlabi mai thong ikaina mabu yengsaba nongmata mahakpu mamit na phauba hangkatni yengjadaba mabu kina nungsina nulukna chachaba laihaugi matau ningsinglakpada mapi tana maya siktuna mamit usanduna khangli amubana suphattaba sibo ipagi bungo ayuwang ang ningde sakhidu di kapli amu mahakna tumnaba sembiri yai parel masu thoglaktuna magi kada sanglaktuna kapli karigidi nungsiba haiba sibu phagira mamagi kallaba posem oirabasu nungsiramli mahak lehaubu adubu ngasigi mahungsida nipa magi thamoidi tasingna kairi amuk hanna lehau mabu hanna yenglaroi khankri asumna sayol amani di hausenkri telaiba mahak sumayumda chatkri nongyai hoisu ingna signa yumduda panchari adubu lehau madi nungsiba magi maithong uraktaba kuiraklabaduda masada pothapam khangdi singnuga loyaga di adumak nungsina na loinari
Sengnugi manakta laktuna loyaga sengnuga unabada hanjin nanjin inna jaduna yai parel mahak lakparaidana yengsari adubu lakti leau magi awaba kanana khangdrabasu sanabi mata sengnuna di khangi nongma loyaga sengnuga unabada sengnuna karino ta yai parel na tawriba sibu nupana khoigi lamchatlo loyana ai sumagi mongse kari haidu nu khangdri aina haibaju tadrima moi mama dusu hojikti hanagum tawdri mamit uba ngamdramni sengnuna ine sakhibo madu phana oiduna su ai itagi mongsi yengba ngamdri taloya amukta oirabasu unahalo natrabadi ibani makhata na khangnararo nungsi tasenga loya marup anigi nungsi badu tapna sengnuda themlakli kakunusi ai haigi khangdi ma hanaga suya manadri inakta su toina lakhidri phari changlo lehaubu khara themjinbiu si hairaga mayum hankri asomdana loya yai pharel hoida laklamni itau tabro yai pharel lau bai kakhalo somda pham loya hoi wari amta saji yai pharel saurangna lehaugi wafam oirabadi makha tarakana loya nang khali si kaino magi maral si kaino itau lehaudu angaubi oli nang munung sibana amuktadi unabiu kaidurage yai pharel nok fet tawraga aibu nung sibagi angaubi ole mong hajadabi tawba ngambi mathong maram khangdabi nupi madi aigi minnai oi fokchanaroi loya sauna yai pharel bu mamai khuppa nga thai adu wakhal yaudabana magi maramda kem khangkidrabro adu ing tapchaba ingau ngauna leiribi chanadubo achummaran khangdana mirai biba phare ai sunga sidagi nangina nakta changaklaro nang yam oli taw amukta di gyan tarakho si hairam logo loya chatkri yai pharel su piklingai digi tinajar ka marup adugi mai kai yengduna leplaga lehauri asumna haukri yai pharel magi wahai su loya digi lehauna tari leihau haugatuna kanna senki mayumda mamana mangolda famduna leiramni lehauna kaptuna sen selakpaduda leihenbi machagi kada sanglaktuna leihaugi nakalda phamtharakli leihaudi phumduna thamlama pirangdu maning tamna senthalli leihenbi machana kaplibagi maram khangladuna imung anigi waridu liraklami leihau madi amukki hena waraukri ansing oirabasu mana aduk thuna hongliba matawduda khankhre mahaknasu amuk hana yenglaroyedana shumna haukibana loya su sengnuga luhongkri sakhi madi mana tawjarubagi mahai mamit uba sungam ngamkhidri amubana lai yenglubada sakhi gi maram khuding khangli yai pharel mahak sumamagi akanba posiamduna angauba haibadu oikri amaibi kaya tanarabasu phanba ngamkhidri phataba amakhakna thamoi kaya budi wahalli puksel pikpi sakhi gi maram nanga sidi yai pharel mahaksu angauba haibadu oiredo fataba haiba sidi poloidasu afataba dumak oikhi fanamak oirabasu laihau mahakti pakhang mahakpu thamoi sengna nungsiruba kaubanina kanana sumagi thamoi gi mapu ohenkhidri matam koirabagi tungda sajibugi nongma panba numitni laihau magi kaduda matam mamagi lairang nasum akang bakusum layadu paiduna warauna yengsari laubikre nupi magi minok pumbadi nupa mahakna thungnaba khakna sengba nungsinabani khangadra laihau madi punsigi nungsiduna laikhi yai pharel mahakpu nungsiba haiba sibu masira lairina khunba khaibagi kaina khiba kana amana magi nungsiba adugi apamani khallaga kathokliba nungsiba dubu nungsibra aduga amuksu karigi magi nungaiba uraga mathamoina penchariba matang asida kusumlei wari asi mapung phana luisinjari amuk kana bikas NBS na mayambui kokno na khorum chari